Bari khakchangma tongo. Tini bo sarui ni somoio local channel ni media rok phainai rokno puila o ang hambai rio. Hakhe sara Tripura ni Tripuri dophani joto takhurokno ang khakchangma rio. Khe tini o sara Tripura o chwng betha khe chwng suye nai khe 70 bochor je chwng maye thangmo. 70 bochor chwng promotion ya, demotion se chwng. 70 bochor je chwng demotion wng sa phaimo, bo keha chini systematic kromoni karono se chwng. Abo kromon bo ese chwng 70 bochor chwng demotion o sro chwng thang tongo. Hinkhe tao chwng chini Tripuri dophani sara Tripura ni je public tongnai rok, chwng tao no onek lekha pora nang, onek giyan nang, bangma tao tongpaio. Khe mi tao bises khe chwng nangmole tma hinkhe chini sara Tripura o onekta regional party tongo. Aboni khe onekta society phano tongo. Himphano ang bises khe political, regional political ni je leader rok bai khe no se ang sisa sanchumo kok khe bo disi. Ma hinkhe biskang ADC election no twiye chini je uansukmo, je chini Tipraland State Party ni wngye je chwng uansukmo manwi rok khe bodi se. ADC o jodi se swkang dikhiye, lai thangnai dikhiye jodi se National Party bai khe alliance wngye, jodi se sorkar twibi khe, abo wngkhe chwng ADC kwmai no thangnai. Tao chwng ADC hin chwng samo chini bok panda o ADC kwrwi no wng tongha. Arphuno chwng sa mairukmo tongkho, bumung no ma se chwng ADC mairuk tong sio, samung o le chini muha bo kwrwi kha. Himba jodi se biskang bo ADC election o jodi se je kuno regional party, National Party bai alliance wngya jodi se nini sorkar twibi ha hinkhe, abo wngkhe chwng bo ADC nirmul no wng thangnai. Akhe wngbo ye chwng sara Tripura ni Tripuri dopha hiye je chwng kung bara tongnai rok, joto chwng uansuk laina tao, bo koktwma dio chwng joto naiye, joto chwng uansuk ye naina je chwng giyan kaham bai khe chwng chini Tripura ni permanent solution no se chwng khatungo. Chwng pho thangchuo bini dikhiye. Hinkhe chini khaphango joto chwng sio. Hinkhe tao chwng onek regional party ni je leader wng tongnai rok, jonogon thangha wngkhe joto se chao, jonogon thangha khe ye Delhi o move khe mai khe chwng je kuno samung pho chwng success khe maio hiye chwng onek YouTube channel, onek Facebook, pa jaga o chwng news rok o, newspaper rok o chwng bodi khe samo rok chwng bangma nugo. Actually chwng abono chinta khe uansuk nai khe public tini phano kok bo hasi. Public brekhe Tripuri dophani public rok tini pho kok bo ha omo ang proof rin chungo je sara Tripura ni Tripuri dopha rok state Tipraland no twiye jokhon chwng hakta nukta alada rajyo khe chwng laiye, chwng pho bino nukmo dikhiye chini odhikar, aini bwsani odhikar, aini generation ni odhikar chwng pho lasiya no hiye mukhuk sikhlaiye, thwima porjonto raji wngye public aswk khiye kok bo ha omo chwng nugo. Himba dui number o chwng chungwi naiphi khe mabre khe chwng no public je kok bo ha omo sara Tripura ni Tripuri dopha rok je public rok kok bo ha omo. Dui number o naidi chwng proof phunuk maio je lainai Bidhan Sabha 2018 o jodi se public kok bo ha wng yang khe 8 jona MLA, 100 MLA pass khaimo bo kom kau yakho. Kom unity yakho bo. Kau thangha, kau boha omo bai se chwng bo mai msi. Are bo ye, jesu ta o chini Tripura ni regional party khe tongnai ba local issue no twiye je tang tongnai ba national issue no twiye je tang tongnai joto leader rok no ang san chumole leader rok se tinio thangha wngdi. Issue no krungha o khedi. Krungha keha memorandum o je Tripura ni issue tongmo, abo issue no krungha memorandum o dadi. Public to opho thangha tongo. Public to opho thuyene pho raji tongo. Mami Tripura ni je chini kongbara Tripuri dopha no chini solution bok panda o public rok tini pho thangha si. Are bo ye ang bishes khe sanchumo naidi. Biskang ADC election o jodi se taiphun samodi alliance wng thang ha hinkhe, jekuno national political bai jodi alliance wng ha hinkhe, chwng ADC to kmuinai kmuinai, same Tripuri dopha phano kmuiye thangnai chwng. Chini local issue je tongmo, abo local issue no chwng move khe maya, chwng phaing kroi bok ye. Chwng Delhi o thangye khorang rimaya, phaing kroi bok ye. Ei bodi khe wng tong bok ye. Chwng local issue, aboni khe national issue no kenoi noi no chwng pal khiye move khe nai bok panda o. Jesu chini sara Tripura ni je regional party ni neta khiye je regional party ni je president secretary khe wng tongnai rok no ang bo khorang bai no ang kabang chu je joto thangha khiye, kau boha khiye wngnai bok panda. Brekhe kau boha wngnai chwng, brekhe thangha wngnai. Naidi ta o chwng sio. Oro o chwng brom nangyo PK Jamatia. Bini issue tma CAA, erpore NRC. Erpore bo duita bono National Party. Erpore chini Maharaj, bini Tipra, keha nini NGO. Bini issue tma CAA, erpore nini NRC. Bono twiye no tabuk joto sara Tripura ni chini Tripuri dophano romye thung tongo. Hinkhe local issue o sara Tripura o kwma tong, chwng naiye naikhe nugo je separate state. Aboni 2 number o tongo nini direct funding, 3 number o tongo inner line permit. Hinkhe chini sara Tripura o chwng chini issue ba bwsaka. National party wngha CAA, national issue wngha CAA, erpore NRC. Local issue wngha ma separate state, inner line permit, tarpore nini direct funding. Hinkhe tao chini Tripura ni je leader rokno ang bo kokno samchuo je local issue CAA bai NRC no joto bono twiye chwng andolon khe. Local issue je tonoma separate state, inner line permit, erpore direct funding. Bo pasta issue no krungha o khe khe, krungha o khe khe, abo jesu leader tongnai rok, abo leader rok pa thangha wng thang khe, abo issue bono thangha wngha. Abo khe chini Tripuri dopha joto tongma phano pa thangha wngha. Tao phano thangha. Chwng thangha wnmani chini lama le bo tongha no je chwng pasta issue no chwng krungha o khenai, krungha o issue no chwng khe khe ba. Abo wngkhe joto regional party tongma ba non political tongma, jotono bo pasta issue se joma total o tongo, hwnkhe bo pasta issue no se chwng ek khe chwng nin Delhi o thangye chwng bono se chwng sign le nao, bono se chwng move khe nao. Are bo ye naidi, tao chwng se jodi tini bo lama no chwng hingya hwnkhe chwng tre ek wng lamaya. Boro o tre keha leader phainai. Tre keha leader ta phainai. Bodei khe se chini Tripura o 70 bochor bini jati churok bai khiye, bodei khe chwngno leader keha, hinkhe songothon keha, leader keha, songothon keha, onekta songothon khiye, onekta party khiye, bodei khiye, philiye chwngno kok baha kwrwi khe khe tongmo. Tao chwng chwngkhlai nai khe siyanma chini klai mano wngha. Chwng bo issue no chwng thangha khenai. Erpore joto leaders tonma, leader rok pho joto thangha wngnai. Aro mo biskangni ADC election o je party, national party bai khe jodi se alliance wng thangha hinkhe, chwng Tripuri dopha rok abono siyanai je chwng national party bai alliance wngye chini local issue phongthung, national issue phongthung, bono chwng kuno dino chwng jordar khe chwng andolon khe maya. Bo chwng sio. Chwng proof no tongo to. Keha keha political no seja samo kok ya bo. Keha keha neta no seja samo kok ya bo. Chwng lainai 2018 o chwng proof nugo. Chwng separate state bo panda o chwng andolon khenai. Separate state bo panda o chwng ek wngkhe ek mas ni sio phano chwng Tipraland separate state maio. Ek sapta ni sio phano maio hin bodei khe onekta kok chwng khnao. Bo se je dino chwng 2008 ni sio Tipraland hiye keha NGO bai khiye chwng Tipraland separate state bo se chini Tiprasa rokni ba Tripuri dophani permanent solution bo se hiye jokhon chwng hiphu o sara Tripura kolwi thangha. Bo se jei alliance wng thangha, abono pore khe tao chwng bono proof chwng nugo je ma wng thangha. Ang aini mukhu bai ang sa nangya, joto public chwng sio tao. Are wng tongbo ye, tao aini kchaimung le bono sara Tripura ni joto chini kongbara, Tiprasa eba Tripuri dopha joto public rokno aini bo khorang bai khiye bo channel deyo ang jotono awaimo le tma hinkhe, jotono ang kchaimo le tma hinkhe, phaidi. Chwng public rok kau thangha wngye chini je leaders houhgra houhgra rokno chwng onurudh khena je chwng ek kheye bo pasta issue no, national issue, CAA, NRC, separate state, erpore inner line permit, direct funding, bo issue je tongmono chwng ek khiye krungha o khiye chwng Delhi movement khenai de, nahoi Tripura nijer jagao movement khenai de, chwng ek khe jokhon movement khe khe, abo khe chwng success wngma chini chance tongo. Permanent solution chwng aphuno mainai chwng. Chwng thangni nchuo hiye chwng urtuye tongo, bo se chwng systematic kro tongmani karono chwng 70 bochor chwng thangmaya wng tongo. 70 bochoro chwng promotion ya demotion wng tongo chwng. Same abo de, tabo miya khini je gotona, Bodoland. Bodoland naidi brang, Bodoland brang Territorial Council brang maiye na chwng TV o naikhe kha bacha songha, tongthokma re siya. Maiha brang le, brang le tma, brang pho national issue abo je CAA, NRC, aboni khiye brang phano jan pran riye brang phano khe tong. Bo se arin pho. Abo brang ni je local issue tongma. Abo brang ni je local issue tongma. Abono pho lasingye brang andolon khemon bo ese strong andolon khe khemon bo panda se brang mayo. Abo dikhe wng tongbo tiniyo chwng phano sara Tripura ni chini Tripuri dophani je public ba leaders joto kok bo hakhiye bo issue no chwng ek loge khiye keha memorandum o stauye chwng Delhi government no chwng rina, keha memorandum o stauye chwng andolon khemo dino sara Tripura ni Tripuri dopha aphuno permanent solution chini thingyo central government lasti hinja phai marinai aphuno chwng thangnai, aboni swkango chwng kuno dino thangmaya. Belai kheno hambai Tripuri Khorang nai tongnai takhuk tei bukhuk songno. Chini channel tabukbo norok subscribe khlaiya kho hwnkha hwnkhe daktino subscribe khlai di, joto ni sai swkang video norok nukna bagwi. Aboni bagwi tamo ma khlainai, video ni tolao norok nugo yagra phaising subscribe hinwi swijak kwchak khlai, abono click khlai di. Click khlaimani loge loge no kaisa bell hai khlai nukjagano. Nukjakha, a bell o click khlai ridi, click khlai rikha hwnkhe chwng video upload khlaimani loge loge no norok video nukgano, jotoni sai swkang nukgano, aboni bagwi belai kheno hambai, nai tongdi.